Assalamualaikum, di video kali ini kita akan membahas obat guaifenesin. Sebelumnya ada yang komentar tentang pulvis GG ya. GG itu glyceryl guaicolat atau sama juga dengan obat guaifenesin. Tablet 100 mg. Ini dia kemasan obatnya seperti ini ya teman-teman. Dan obat ini logo biru. Jadi lebih aman dari obat yang logo K latar merah ya. Ini obat terbatas, termasuk obat aman terbatas. Masih termasuk obat keras juga. Tetapi lebih ringan obatnya, lebih aman dibandingkan yang ada logo K-nya, logo obat keras. Biasanya kalau membeli obat ini tidak pakai resep dokter pun bisa ya teman-teman, karena tidak ada logo obat kerasnya di sini. Oke, baik, langsung saja kita bahas tentang obat guaifenesin tablet 100 mg. Jadi ada kandungan guaifenesinnya 100 mg per satu tablet ya. Atau obat lainnya yang sama dengan ini adalah obat glyceryl guaicolat atau biasa disebut GG. Kemasan obat guaifenesin, kemasan lainnya seperti ini ya. Ini yang botol seperti ini, isinya itu tablet juga. Ini tinggal setengah ya. Jadi untuk apa sih obat ini? Ini adalah obat batuk ya teman-teman. Indikasinya untuk batuk berdahak, yang batuknya itu bukan batuk kronis atau batuk berat gara-gara merokok atau kerusakan paru-paru berat ya. Ini hanya obat batuk ringan. Tiap tablet mengandung guaifenesin 100 mg. Cara kerja obatnya mengencerkan dahak pada saluran nafas sehingga mempermudah pengeluaran dahak. Jadi obat ini merangsang kita menghasilkan dahak lebih banyak sehingga encer dan mudah dikeluarkan. Indikasinya untuk batuk berdahak atau sebagai ekspektoran ya teman-teman. Kontraindikasinya penderita hipersensitif terhadap guaifenesin. Efek samping jarang terjadi, tetapi bisa menimbulkan mual dan juga mengantuk. Dosis untuk dewasa 2-4 tablet setiap 4 jam, maksimum 24 tablet per hari. Jadi dalam satu hari ya. Diminum tetap per 4 jam ya teman-teman. 24 tablet per hari ini tidak boleh diminum per 1 jam. Dan untuk anak-anak 6-12 tahun itu 1-2 tablet setiap 4 jam. Untuk anak-anak usia 2-6 tahun setengah sampai 1 tablet setiap 4 jam, maksimum 6 tablet per hari. Peringatan dan perhatian, jika digunakan oleh wanita hamil, wanita menyusui dan anak di bawah usia 2 tahun harus di bawah pengawasan dokter. Dan di sini juga ditulis obat keras, bacalah aturan pakai. Baik teman-teman, jadi di video sebelumnya kan ada yang nanya tentang pulvis GG. Jadi tinggal lihat aja dosis anaknya itu, dosis untuk anak. Kalau kita kasih untuk anak, dosisnya anak 2-6 tahun itu kan setengah sampai 1 tablet. Itu dilihat kondisinya lagi nanti. Biasanya sudah sering minum obat ini atau belum. Jadi setengah sampai 1 tablet. Jadi mudah sekali ini untuk menghitungnya. Berarti 1 kali minum itu 100 mg ya untuk anak-anak 2-6 tahun atau 50 mg, yaitu 1 tablet. Jadi kalau nanya pulvisnya tinggal pulvis 1 tablet aja. Misalnya berapa kali minum obatnya. Ini kalau untuk pembagian ratanya di pulvisnya 1 tablet di pulvis sudah. Setelah itu ditaruh di tempat bungkusannya, dibalut. Itu kalau obatnya tidak dicampur ya. Itu agar pembagiannya rata. Tapi kalau misalnya 10 tablet atau 10 kali minum, kita pulvis semua lalu kita bagi 10 kan, nanti kan pembagiannya tidak rasional. Karena kita hanya melihat dengan mata, kecuali ditimbang lagi ya teman-teman, menggunakan alat. Kalau tidak ditimbang, dibagi begitu saja, nanti obatnya dosisnya bisa tidak sama. Jadi lebih mudahnya kalau mau pulvis untuk anak itu di pulvis 1 per 1.
Tapi mungkin kalau di puskesmas atau pelayanan kesehatan lain di pulpis sekaligus ya, karena mungkin banyak pasien atau alasan lain. Obat ini walaupun diminum begitu saja, tidak di pulpis, mungkin bisa juga karena tabletnya itu tidak besar ya. Ini dia teman-teman. Dosis untuk anak itu per tablet, setengah atau sampai 1 tablet. Anak yang 2-6 tahun. Jadi di pulpisnya misalnya bisa 1 tablet sih di pulpis. Dan sebelumnya teman-teman, hal yang perlu diperhatikan saat melakukan pulpis atau membuat obat puyer atau obatnya digerus, itu alatnya harus dibersihkan dulu dan kita harus pakai sarung tangan, harus steril karena itu penting sekali ya. Dan obat yang sudah digiling itu di pulpis itu tidak bisa disimpan dalam jangka waktu yang lama. Sekian videonya, semoga bermanfaat. Jangan lupa komentarnya. Assalamualaikum.